Bata hilaglosa koni bikin ebe losanin maro mula hege guwa dineta kotaka egalle. Ummo sakkawalle. Ninami lonso losandaram istama sakkawalle. Tashal beyyo maro mula kusechi eris qarim saba wusako bikin haresh dolam sesh tamarako bikin itoyo tamarena maro mul hino kakami mo isa woromu. Ummo sakkawalle bal. Abbay Tashe. Abe. Kafa yalle. Ummanne. Atanya ka wa masokes. Maduku yakito baxolu. Ka dollab sechona ka gibirin balamuya tamasito sinne baxo mullay. Aye, losoommo ate ani maarammoko. Danamo waatta kola usheexxeyya barxun wooma fulle. Eshi. Waa maasa haqqani ne wo'mane. Danamo kaba kabeyyonne waatta koalle hundichim gudako tagbari bantu muymo lakam. Eshi gaash Baqal kaka mayinnetti amaddaka waattako. Abbay Tashe kuk atootan noffe aka hawisa kola kaba ka haarechi secho at lossaatto bikkina ekkinni tamaroommo ate kaka mada waarummo kuki looka atootu wim sabaa kotte. Danamo gaash Baqal, kaba waattako danam gambayyatannette kaba kanni danam dollab secho ihoo saat danam marab siin doomman ibikkin kaba tagbaarinnen banxummuy mo lakken danam gambayyatannette waattako danamo lonsoommun luwwam. Neesette ayyette xummo sakayne. Yoommine. Danamo, danamo, xummuwan. Noolle fayyan dawan xumman. Mame lakka? Xumme lakka. Fayyat. Fayyawan. Alo, fayyat kenni. Xumma waga. Fayya. Xumme lakka. Fayya. Xumma. Fayyan dawan. Xumma. Kaba lore danam saliran sukko mabaxxeen sawutaade issitto sundi eris mishisuwan losan wo woshshe yookkola bolla. Danamo alamitu omballa cafa qaqafo baxxe taka silxanu wutako annik isamma muut gudsamma qaysum qaxaro net atimi watito issemi limbasomo aka warakoko. Kamme galsesh baximmin hasiso muuttu mama gudissa heno, annichennichom ya kuttot gudisselo. Ko danamo afulle afullona banxo muut mo isomo. Gudu muut baximo numuy mallom. Kaba kunolle kabeyu axan gudak, axan metir, matant metira murimmin soor gudisam. Kabeyo kunolle shomboqo gudak. Shomboqo axana kennen saata waxinen kuk odim, emelle ammana waxinomo min ka is kenna, odim soorom cawina ka is kenni muy, mat metiranne hawinom beis. Kabeyo kaba mulle gudisummo yok. Kabeyo ishi. Kuki keni min awada kotat, mu'utam guda kotat. Okay, keni wom edda losisens. Losisom danam. Kaba kabeyon, kak cawina metir samba amman shokin som mani, kak mat metira mulla makina awaxino moye. Metir bikin awado. Metir bikin kuk awaxino man. Ye amman shokobes. Mullan no higomo odim, kuk magaz kak mullena waxinoman. Kak mullena waxinoman. Kuma dosh odim, ka mismara, ka sore maizana iho mismara apinsena waxinoman. Ku madosh. Ku hed odim, kabeyo akkarubeyi, qeddubeyi utan shombena waxinoman. Kuk odim, shibo ik anfenat. Kaba kuki mismar, 5 quxur mismar akamo. 5 quxurim soronne maizane apixowan. 5 quxuri exxu kalle, ku axanne aqim iyaxanoyo, lo mismaru kalle diqaro ko yakware ka 1 quxura. Balamuya tamasu masaratinne gudisummo. Oya. Kuim kaba 3 quxuri kaba ekidanin awadowan. Ekidan beyina, ka soren bey maxana qarena. Kaba ta abbash Baqal ta makosin kabeyo shibo maynate akwanin, shibo kaba soriyam angira ullin sala, xarzan ullo amma maxana kare kariminate ku shibo awado. Qoxi simmin. Odim qaxala ka ku pinsa kak murimmane iho. Kak murimmane. Ek guddimminami incica takila muttottome. Inna qaxala kuk anca kabani akababi esa anca inona. Ku kaba mulbeyi faafrika baxamu anceen bummaare ni akababi ancinnem kaka axanni sech baximxannoom. Niwees muncanin. Bikin niwees muncanin baxowan. Odim qaxxala keyiwaallo mamma kuno le ku maqas gudukkok ebeyo adilin baxamookki, malayye ahka, woyim diish iibbona ahka malayyen baxamo ankuk. Ku wiciich odim danam xa'mish xa'mitakkooko. Kabeyon, ku gonnan ubbus akkamo 48 santi bakkamo kuno kabeyon ne gudisam amman shokkukanin za kanne kuno le kobilla keenamo an. Kannon mul kaashik, bahilawe sechi mullom kaashik, baakina kashi bokkichi matqaxul mulla, ehe'ni kee'ni, lambeyo amanda calcalo sissinoomman. Meeti bikka awaaxinoomman. Ammanemi awaaxinoom, sa'a shokkoyo. Ena ku sharay odim danamo, kabax ifichina, kuno meetir ka 10 akkamoki ifichina, 50 santiba, aman ifisamo anin meetir ka 10 gudisakka, meetilisa meetir ka 10 ku keenamo an. Meetir ka 10an baxamok, kuk odim 60 santiba gonni baxamo an. 60 baxama lasag ku sharahan eddensa, kaho mismachin aphinsoomane ek endakinama mi gatukko kaba baximo isummu maromama banxoom. Ku sharay o heemash maqasi mahina awaadoko? Danamo ga Abbaay Baqal xa'mitako ku maqasi. Kak meetiri mulla awaaxinoomman ka shara. Ibeyon hincitaka meetiri keenna. Mat meetiri mulloommo kara'mimma bistaku imo lakkam waalle. Meetiri keenta amadiya. Meetiri keenna amma kaba ku mat meetiri ayya. Ka meetiri fisima gizimicho ka ku gubbammo mani kanni keenna kina mat meetiri. Okay, onu lage. Ka meetiri amuram kani me wasoko. Soora soko. Soora. Danamo gaash baqe baala andan meetile, mat mat meetile soor mulla moom. Kuk soor mulmo soorim mat mat meetilan kuka. Kuk o mat geejjo la boy. Geejjo yawbe, woro nagi tashakkame issinoom. Iyyo kuk issinoom. Woro nagi iyyo issinoom. Kaba qaxxalla. Baala qaxxalla sadi issino. Danam sadik odim kabe ma banxummo labisaka. Ku baala 22, baala 30. Keyyo, kuin baala 40. Keyyo. Kuno baala 30 ek. Soor mulloom kannik. Kaba keme meetiri gubbammo manni keenaan keenaa gudisummok nin ayisinam sholle batqaq sholle onatteem. Baala 30 ek kaba oono leya. Kan, anno keennoom. Amadde kaba. Mi baxi tagbaari mo akkamare lo. Leet mulla. Kanni soor gudinsoommo. Kanni soor. Kanni soorim kaba kuno gudaak, soorim gudaak koyim. Baala 30 soor gudaak. Kaba odim baala 40 malloommo. Baala 40 me gudimma sookok lamo gudo. Lamo gudo. Kaba baala 40 illaqis meetiri kawano manni. Qaqisom gunda hara'mo ka shomboqo kichi keenna mullet odim mulloommo. Abbaash Tashe, ati lagem lossaato, ani mookkaroommo. Mookkara losoommo. Ani losoommo. Mulle losim mirane. Hundim losuta, hundim lawoxammum ta mahawo. Ani haqqo gudisa aramune. Danamo. Kaba kuno le baala 40 ek, kuno ombal baala muya tamasu kosanem lam gudako. Kaba lam gudu. Odim kaba baala 22 te gudo. Kaba 22. Baala 22 ek, kanni lam mulloommo im kaba illaqisam ku meetira keenaan keenaammo an. Kaba 22, tanne keenna, amulleya. Kuno le lossako imana le kaba. Losoommo. Qaqisom lossako te. An faare alla qaqisom loso aroommo. Oya, gudukkaani. Sawitooma eraarem, eraarem dissaqa arammo an. Eran. Ono le kaba ku baala 22 ombal, nin kak losisu baala muya tamasukok, losisan tamasitok, lam muramon atteko. Lamon mullam kaba. Ku kuno le mat meetirin soor gudukko ono le soor mono le. Dana goto ku shiqqitoko wagan. Maami hoy, woron iyanchi ok. Woron iyanchi ok. La'me odim baala 40 lam gudana akko ono le le sori gudisam. Baala 40. Amar sinne iner saga yo. Kaba an lo sumsum ehane ate agusolla. Kaba odim, baala sassan tippe kim, sassan tippe. Sadi kuno ku gudako em. Odim lamiyi lam santippe kuno lam gudako em. Odim kuk ifichanane sori sadenti santippe kuno kuken gudako em. Kaba ek hundam matista gaxxamto is hinkide. Edansito is kaba mo'is. Danamo, 530 masratinem gaasina, 20 metir baala 30 gaxamo gaash baqqe, harapmita kuy mo'le, issakam sa, sakam sa mo'le, lo sakam qaqisom gundannem ki issakenat waayu kaken. Kaba mo akolu, aylu. Anamo bes. Kaba baala 30 gaxamo ma'le, baala 22, lamiye lamo issino mamma. Kid qilba waaro kon. Eet qilba waara lamiyina lamina sinden kak qubba no apinsin. Eke samadakam anapisom. Ot qaqisom elo sakam qallal. Lamar quxur kaba kak emba kakollinne. Soraanno malleen. Eettam eedama diinsa. Kakol qubba noom, kakollo. Kagodabo ee isam. Kabaxxaanni hara'mati sukke me'le. Agubeetanni mi hara'mo ihoona ishi'le. Kaba baala 22 gaxxammaammoy. Lamiye lamo gaxxammummaa'le kaba odem niinni ase egeramo baala 40 gaxxamim. Kaba sor gaxxammoom, sor gaxxammoom amma. Eed fakkaakisa kaki'a sechi qilbaaro osisso. Heme'le sechi qilb kaba waarku misku yarku yaro. Kaba eek odim kid duffa'na midaado daballaati aphinsoommo. Eed midaado daballo. Odim lamar quxur awwaaxxino. Lamar quxur in eed gafe lakka. Hara'mitakkama anaphisoom. Gudinsumma'le ka gonni isoo keen baala 30wa keennoommo. Keenna inkidi sinoommo eek. Kaba tocho keenna cawwinaa mullaalumma likku woobee bikkin. Eekkid iskibirto kichin milikkit issina. Eettannen emagaaznota mulle ye. Losimma mulle. Ese utakammata. Agalle lossak oko ibkaran. Mato fe'a gami o sokko. Luwicho mendo. Nena muut gudula mata yam ka ismalla hun dam banta lo wai. Kullu min gudako. Oya. Warama millage murte amma kiyati. Hay matama abbash tashalo losoommo ate warama. Tanam kaba kaken. Muto ma dam gudisa aram. Bebe yagin sumuy mallumtan. Qotte qotte kuy marok. Kaba kaka lugu kollin mat metire kanon, ka illa gaphi tukani xarza yowan 10 santim kid raqinama kuno milikkit issinam. Kaba 10 malla 30, 25 ne yo. Lamiyenne ontonne issinamo. Lamiyenne ontonne lame aphixu ka'le saxxe qodim sadenne aphixoko. Saxxe sade aphixuk so'le qodim isam lamiyenne ontonne aphixuko. Oga tukatish tom gatukko. Diho sa'at ka midadin anci dando manina malayu wo shomboqoy. Kaba aphis, kaba aphis, aphisamo is. Kuban xumba xundi mat metira mulloommohim, 30 santima mulloommohim, na ku lamiyenne lam santima mulloom maga'leem, ku ba odim sore mulloom hana'neem, ba xumba xundim qilbaaga, kaba issumbey, dissumbey, dissumbey hundim la iskoyon ki'nen kaba. Danamo kaba hundi simagako. Ku mismar aphisa qosho enxanoko, axannu lala fate enxanoko, eyanin maxanakare 3 quxur mismarin, ka mismarin ka kollinne, ka shibo kichi, ka pinsa mulla, axanakallom, ka batqacuch koytako beyin, qoxxos mo'lakam kaba keyem tagbare. Banxumuy illinne mo'lakam hundam. En midad. Hundam kalloman? Oh, hundam kalloman donna. Hundem beyyom? Hundem beyyom. Odim karimin kakama pisakamo, 3 quxur mismach. De siyafa shololo sakata pisakamo. La pinsa kak. Emba kanno illa qa luxxe ki'num beyo bi'insa allo. Luxxe ki'num beyo bi'insa. Ullom amma kaba illa qani qoxu koyon. Kaba kannon ku qaxama bedula shomboqo qaxalom. Shomboqo qaxalom odim mulkol undim dadaken kaba xanci bat banxen danden danon kalam xarza gasta ka dadde ko. Losisan kuwana no balamuya ne losisos ka kollo ikollo dadde kane bikin shomboqo emba ki'na anca kanno luxxamma qaxalla guddina tagbarinen baxumuy mo'sommo. Gaash Baqqe issoomis mo laka xallafoomis. Mo amma ko shomboqo maana, worda barakkos maana. Worda barakkos hashshu danaam xa'mich. Qoom balla losusu baalamoyam neesem xa'minaammo ani. Daballummash kay, haraphinsoom mamma, har lobakat amadaaka ki'a kuk albanxoom beyo caana lophoobe isa, afa'laash daballummo hofqa xarinnem, hofqa xoreetinnem, nannineen makkonatti. Kannon kahun ekkan banda, kakan banda walla, kabeyo afo gatinsummo, mahinatte ekkos ki'nen aga. Diish beyon nin baalamuya yitosa malamit tuano tecemare yom ok nanaka ok diish dabalamo gogom. 3 santi bayim ok iftat. 3 santi bi fira ga alla lo gogom. Lasa kak gonna daballa ki'na danden, lam gonna yoko, qodim kakolli banxoomma mohorobes mulla onnom. Danam Gaash Baqqan moolaka, kaba kannon, kakolla xinsummo sam, kaba ontem gatsam, ont gatsokom, o angili, ku angili, ku angili, ku angili, ku yexa ontoye, ontom kaba kaka xinsummo sam, ka isam, kaba moolaka, kaka xinsummo sam odim, ka isam, higoobes, woxxi ko he'oobes, mattocho firu ko fududu ko he'oobes, harin marango mammanin danon, kak dadimman gammadimma axxanakasina, qoxxinsa dando mamma, harama doyenam, winxo harin luxamananina, hane oreetin marangena makkoko, kas qoxxinsa makina, kaba macarrashano gatu koynom xars, ka xarzichom, kas zagganum ma'le, bat beddako. Aw midadom ontom banxummanon, kaba kuramo bey be, kakenom maxxanakarim sinam, kakenom qoxxinsam, kabeyo kuk 3 santiban mulla makina, am diishich, mul hurbat gudisaninne baxam baxanin. Dayanta mate yikkan be'is, kummalaye bohe mook, kaartoon adoora agowan. La'me qaxxala odim kidmo iso mata gititen eke sidamos kabeyo, kuk edet ihukalle, kuk lamiyi tako, 2 santibi, odim e isam, boy kiftatich ihanni tiyu ikka gaxxanta shibo ikarantamane. Kalambe malayena mo isummanon, awaxino mo ka kaartoona. O am diishich ekeno fi gambes esara, baxo keno baxano etitambes. Kannon kane awaxinomo. Kak awaxinomo angila ne mullomo. Angila ed mulla. Oh, gudan lambe ed. Shololo qisaqate murakkamo. Xale ka kaartoona netti hon, ku kaartoon, kaba am diishich, baxan diishan hamarantan be'esin, xale kaartooninnem awaxinomoy. Masqoyim in tamasitakok illagen, sinqiti awaxinomis, komborsato xaawula sis, komborsato ani mulla awaxinomis, migi'lani dadaqaki akka, ka'is xarzan, xarza, ka'is qilba aqisakka, shololo qisakka akka ago'is baxakka, iibbo'is, iibbim uwwan sase maynati baxakka mistamastakos lawom. Gaash Baqqe kaba ka iribrabo issinommo. Iribrabo em ka adil ekkalu kaason, ማለት kaash kaaxxamon, ono le. Me yo. Kannik lamiyi sadento yo. Lamiyi sadenti. O ed biddi qaate yo. Aha. Dora dalle kitto chogora otta. Yara'me. Lamiyi sadento. Iribrabo saslu gui gudokotte ako. Mato axanin. La'me ka shomboqoyin. Saxxe ka kaqarkai gudokotte ako. Leemin. Leemi. O, ka leemi gudo bikkin, ka leema. Kuno sorenne 3 santibanne murakka ka iddaraddarakka, kaba kuno, ubbusimik bat gulinamo. Ono le kaba axxanaqanqa gulinamo. Kaba ku karamo anni kaisa meyo? He o kaisa meyo. Diish itgaganem ixxammanenem wororo ka'litam mutu okotte ako. E anni ka'litamo gobbamo. Ok beddu ka'le kuk waalummo ificho embu. Ku ifichu kaba kais qoxxinsa sore mayzanno waxinsumalle, metir ka 10 muramo aniki soor murakkam. Kuk metir ka 10 illage metir bikke ke'na gudummanem. Kuk baala 60 santi bakkamanan baala 60 eka ont murakkamo em. Kaba onti moro aphisama beybe yamada onti beybe yamada chikal guda kolle. Kaba guda lasaggato ko yinommo kaba la'me amma ka gamada. Kanno kanno qaxxalla. Shomboqo kichi danda ba jammari. Illaqisame dandoommo? Illaqisame dandoommo. Kuki hane ifiinsoommo ne? Kuki hane ifiinsoommo. Kaba issina worori aana axxanakaro lanaamis maro shomboqo. Kaba kid zoorita uy moo'la uy baxo. Issoomisa moo'le. Egelle gaash Baqqe, mate aagube weyyo, ki'ne naago iskuro, tashe, kaken ishi meetir ka 10 mata issitto, kula me mahina edda, takila hane edda, ap issitto mahina. Mahin labisaka, kak darra bakkamok, kabaqqa banxumman aman, gaxxama amadonat. Iribrabo gonna obo iribrabo wo, kaba banxummu ila tagane isnoomare mo'lot, iribrabo obo ani gaxxama katia, nifasa gobis affana amadonat. Kaka, ani nenni worinne issinoomo kaka. Kak damma loomisi gaash Baqqe. Kaba isam hanen issinummana kutan, kuki, ku godab, lobakat harama doobikkin, worin no jamma loom. Wori kano, har laba mookko? Har laba mookko. Are iibbo nani male lamboom. Hani nenni worin? Worin, oreeti chixale nanni noom. Hari kwalle ke mo bikin ifichu bikin, oreeti nanni noom. Era sak maisakam. Kuno lekidi amanda qilba anga. Dandoom. Hemedhe godab kidda balla. Gabatta katette dandoommo kabeecho egalle mata xixxoom dugo. O kayqidan ijaajama biddiqa woko madoosha pisakka maaretteene. 2 santi bee xaxxanfoom, kaam ka issicho maxxanfa woro issina, ka issichine maxxinchoom, kin istafitakam, an mismara madoosha o. Yu wundam dibbinna akka eer qoxxisa akka tette, danaan baxbaxa akka xoxxolla gogo isissakam, kaba kak, isam amanda, dana kaba dana xoxxolla danam dana. Dano bikin sana maddeye issakam smonsom. Matseye hannon. O, kidma sina ka gon kenom aphinsummo kuno kak amada dano usannet, ono le qumbuxxa marakati amado. O, ekin be ichin hoffam sanu sidamo woro agisaka, ittane wolle. Ono le edette arofo. Ko kaba ka isame wonni marango. Ka isi he o cawwinu mana kotan, herero minam disha ga yoyo. Dana mucur baxbaximma sookok. Kak maragakam. Kaba marangena, amman be ubikkina hargudisum hari be bikkin, kaba katommonon illag baxummo yook. Katommonon illag baxummok mo'lakamo, xoxxolisam kabeyon baxama goga, danamis harinne hofqax, oreetinne nannina, ono afakkich alla'loos gatinsa, kamman sharachach beyom tikikkila issina axinsa, baxummo kuno ku kaba tommonon tillag baxamukkanen. Luxxamma gaassinama daqay harin no harin, hofqax cidamenda, daqay harin. Laaxxa nanninom, nanninommo im hannanninommo. Mo'le, hannanninumma le ki isimmin kibdet ke'mok. Woron nanninama ki'na hofqax, lincha balloso amma odim la'mayamo oreeti nannina allom. Oreeti nannina kuno kuk odim ekalu firem ku ekalu malayye maagajam issinam, anni qaxxala kuk maagajaim, kuk maagajin baxamukkan, odim illagi mo'lakkan bey kuk odim, diish fira alla'lo beyyo, ku diish fira alla'lo bey. Ku bey odim, lopha wara diish, duqeta maxxa warotin marafi em ku woxa amma ku issummo. Anna usheexxa akkate kawora aggamo. Han ibikin kaba kannon, hanni annanni ako baxamukko yonni ilmo lakama ka ki'nano malla banxumta duxanta kamo yon. Darija malla banxummuy walla ka dollab sesh ka qaxan guullinam. Ka guullinummannon ayla kuttakam asteeti ki'ne yoolas. Danamo lobakat liiramsu ane kaba lohonsummo shundim lobakata kaba man kabe marembe liirama egarate yoko kaba mata yama mada hunden chom mutom gudisaki ama ki'nu wesha ama ki inkomane wa ki'nu mas on lobakata liiramsoko. Baqqa waattakko bikkin, losan mastakko bikkin, araq ississinamma galaxxino. Ishi, bal xummikke ye. Xum galle. Bal xummikke, xummikke, xummikke. Ninam kanaram lash lositti. Atin ka jammatit mu'uttuwa. Asheetitto wixxa lame naagis. Xumme lakka Abullaan illa qamo'na mee'nummosam Abullaan Tashaale, Tashaale ixxegegu yookki haqqu winne. Doollab sesh baxam ekkos mo'nam. Doollab secho haraasin baxukkuy. Doollab sechu barkatisukkosa, haraasukkosa, yaw ki'nu wimilli mo'na kookko. Hannon odim, ane damma tiisiisoommok, mul ga'nanni yoon takke Abullaan, ga'nanni yookki Abullaan losisaano weeshakka illak mo'lakka me'lakko Abullaan baqqal amadaawara eraal secho. Haare secho, doollab secho dabarin baxu. Losan massokkos ki'nuwim mo'lak ooko. Ki'nuwim eed ga'na yook losisaani xa'mich, xa'mitakkuuy baxu, haraassin baxu, baxxakkamani ihoo isa an tiisiisoommo. Hannon edaamma tiisiisoommok. Doollab secho baxim xale ihoon, diisha maraboo atoolli isimmin ki'nu akkabaabeen haqqa fiittu kaasimmin, kaassakuuy haraassitakkamusin edaamma tiisiisoom. Odim mulsawit silkin 3230 qoccitakka haraariya kosa wissi dimxan takkam. Aceessakko bikkin galaxxoom.